Halo Bre, aktivitas kita di pagi hari nih Bre. Merawat masteran, kalau pengen gekor ya harus dirawat ya Bre. Usahakan kalau kita punya masteran, itu harus yang moncer ya Bre. Masteran juga perlu diperhatikan. Kalau masteran kita moncer gacoan, kita pasti cepat ngerekam Bre. Dari segi perawatan dan makanan perlu kita perhatikan ya Bre ya. Tetap semangat Bre, salam moncer.